Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 31 tarík januwari 2021. Añí Nur Hábu Alom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé militari loiyóre, kuzli ókkol loiyóre precan óiye enkor háliya but bañdíbolla, tomaça bosíbolla buliyóre zaibolla, héinla ekkán hotá neeler, kiyólla waja. Rohingya bekkúnore, guñça Rohingya zati ze zeçé asó, hé durot mazé kiccú zoruri hotá ziyánor mazé niki WhatsApp or ar duniyar zedún network asé, ín bekkúnore zar zar decé tete bañdí félaiye. Kiccú kéyal gora foribó cis ínor uore. Militari anathing goríbo hoódde héçe Cainar edde Bormát mazé hókumot goródde, sorkar gori goródde, militari giri goródde héçe bútore kiccú Cainar ar Raciar elemala ókkol korib 1000, 2000 foijjonto ubidi peñacong ókkol guli roiyé enkora. Cainar edde Raciar. Híntu kus goríyore, héçe graduate goríyore, yani, ubidi decór kanunor, dase ukili fori, kanuni fori, héndilla kanun salaibó de héndilla manúic ókkol dase 1000, 1500 foijjonto, korib 2000 foijjonto, híntu fonná fori héçe guliyore óuk gorér, bútore beci hotá ókkol asé. Ítara kiyólla ki gorótto saádde yián. Zeddúr foijjonto MCN TV e hásil gorí fare, ónora foijjonto foóñsai di. E cis ín kiyóre test goríbolla, kiyóre nuksan foóñsaibolla héndilla no. Kucicot mazé decót talacot. Foriyar dec sáribar niyot, nizor decót talacot niyot. Bas eddúr, zai bái endottí kúci lage, meérbani gorí ar uggúa báiyore foóñsai diba. Militari peceng óiye en hoódde luddo kuzili basíbollai, kiyá tará 72 gónta uggúa thaim diyé dé, thaim híbat mazé luddo kuzili basíbollai peceng goijjé en hoódde kiyólla en hoilé. Toi aiyédde hailla 1 taríkka thaim, 2 taríkka yó thaim, 3 taríkka yó thaim, ínor bútore tará ham goríbo endiri. Kissúye 1 taríkka hoór, kissúye 3 taríkka hoór, kissúye 2 taríkka hoór. Toi eçe tamaça basíbo, haré ki ham dibo no dibo, iín ókkol basá kúça goríbo. Iín ókkol basá óibo de. Tóile decóittaye buzí faijjé de ki en hoilé, Parliamentor kuzili ókkole buzí faijjé, hítara bútore bútore, ítara manoiya, ítara mafos óiya, to militariye eri doiya. Kiyólla mukammol buzí faijjé de, Raciyan ar dase Cainattú kissú ziín niki elómola ókkol, 1000, 1500 foijjonto ubidi peñacong ókkol ziín guli táikke, iínor hotá dóromoro laiggé NLD r peñac, NLD r dase giyar bútore. Tarár mocarar bútore. Kiyólla anathing goríbar 72 gónta thaim donor fóñti fóñti Urubba, Amerika, Yurupiyan zedún asé, beci issáye beggíne dola óiyoré bade. Beci issáye dola óiyoré bade tará ki goijjé de statement ókkol nelaiyé. Statement ínot mazé ki leikké, añára dimokresir uzu zadde dec yíanoré usíbolla nosái, tuáñra yó nooccó, ín hodún leikké de aiccá ókkol beci asé. Hás gorí Bormar bútore ziín Islamik toi torikar uore giya ókkol bañdí roiyé, Islamor de asé sistem ókkol bañdí bañdí roiyé de, só uahátta de asé parti yó ham yían goijjé. Parti yó ham yían goijjé. Islamik kanun ola yó cis ókkol nelaiyé de asé, endilla habosottor ókkol nelaiyé de asé, añára cántire fosón gorí, fosón gorí hoóiyoré, hítarattú yían bade goríbaré ki asé? Kiyá gonato nái, fonato nái, bañdíyoré roiyé honó dhoilla zindigi guzara gorá forer en hoi. Kiyá ítarar honó Mogor dec, Mogor hókumot, bekkín Mogor átot, ítara hodún héঁte, honó dhoilla duniyair mazé aiccé buli hísabe thaim guzara gorí feladde eri, noóile eçé ki asé? Duniyair mazé Allar ma di feçáiye aiccé de no, di feçáiye hísabe thaimman guzara gorédde, noóile Bormar bútore Musolmanollai honó ubedi, honó saá sairar mazé kessú raikké de héndilla totally nái Musolmanolla. Bol, sámne zaiyóre, Rohingyaye kessú gorónor zoriya Musolmanolla kessú bonilé héndilla bonibó de, noóile kessú nái. Tóile bakiyó ehón Iurópiyan ókkolé, zedún Iurópiyan ókkol asé, iín bekkúne habos nelaiyé dé híanor uore hítara Bormar palimentari ókkolé ar militari ókkolé bekkúne ót faiyé. Ki hoódde ki, militari anasín gorónor zoriya R2P aiyóre tuáñráre dec loi nodibó. Ki hoódde? Militari anasín gorónor zoriya R2P aiyóre tuáñráre dec loi nodibó. Toi anare de asé tuáñrár átot fargerai nodibó. Toi zeddúrot asé, zeddúrot asé, héddúrot goríbo de, duniyaye ki gorít fare de, bos ekkán saf di fare de. Saf mani bizinis goittó nodiyum, tore bála talim hásel goittó nodiyum, bála graduate óito nodiyum. Híte duniyair híine nodile ki óibo? Bormare ziíne saport goródde asé, híine doinna de asé. Híntu hásel gorí óre gorí faredde no né, hían de. Tóile hé hísafe R2P aiyóre zodi anathín goré de, yían zodi uzu gorí nodedde óile, yían zodi anare zodi abbar luek gorí nodedde óile, di nofaredde óile, abbaró mosibotor decót tátiya mosibot ói zaibói de, mosibotot fori zaibói de, étalla bocobac ói giyói de. Bocobac ói giyói de. Yían ekkán, yíanor fóñti fóñti arekkán cis asé. Arekkán cis asé de ki en hoilé, militari kessú Iuróp, héndilla Raciyattú fori foriyóre aiyóre de asé, bou soundán diyé, Raciyattú graduate óiyore aiccé de héndilla manúic ókkol, thairor mus ekká muno, thairor ókkolore soladde héndilla, boro boro thaingot mazé wenji goródde, militarir boucók goródde héndilla ókkol asé, dhoóñr dhoóñr. Híin, foróiya beci hísafe hotá fúne uá. Hítara zettót forá beci, bidecóttu graduate gorí aiccé, Raciyattú graduate gorí aiccé en hoilé, Raciyar training loi aiccé en hoilé, special course gorí aiccé en hoilé, hítarar hotá fúne. Tóile héndilla héndilla kessú thairor mu ókkol, kessú de asé aró yáttu baró dhoóñr dhoóñr wenji ókkol, militarir boucók ókkol ziín asé, híinor hotá de asé, hotá ókkol, ziín fusár asár goijjé, taráttu bou soundangor college ziyán asé, yíanor mazé online or zoriya óiye hotá, kessú dolo óiyore óiye, fusár asár goijjé de eçé taráiyo narazgiri deháiye. Kiyá duniyaye ekkán añáráre kúb rong gorí dedde, kintu añára háthi gile goi, militarir uore fitin safa ói zaibe goi, decóttar uore fitin safa ói zaibe goi, dec ene, dec ekkán de asé giyat mazé roiyé de eçé. Toi ítarattú yó kessú eri dito mon militarittú, hode zeén óuk. Ítara manedde óile añára yó eri doinna. Kende, palimenot ham gorédde zará niki luddo kuzuli ókkole zodi manedde óile, 2008or kanunoré zodi foóizi bomibaré zodi oke gorí rakédde óile, añára yó eri doinna, taráre aitó hoó. Tóile hítara yó eri diyé de. Lekin uán no, ziyán ekkán 8 lak bút sur goijjé hoór, yíanor bisar uátte aibó. Yíanor bisar uátte aibó. Ar arekkán mazé cis roiyé. Mazé arekkán cis roiyé de ki en hoilé, ziyán ekkán niki Tamada, Aung San Suu Kyi, aró duwá sairgua dui tin zon. Ei sair zonoré de asé, ekkán kuthot mazé dakiyóre saik goitto hoiyé de. Búthor babote saik goitto hoiyé de. Toi saik goitto hoiyé de yián 2 háfta baade félai diyé kuthé. Fosat no uçé fán. Kende? Fosat no fán, kuthé keén goijjé, ítara de Tamada, luddor mazé de asé palimenor hotá iín hoibar agottí. Tará palimenor mazé de asé Tamada basibar agottí hotá iín uiththé diya. No, hotá Tamada no basibar agottí de asé, tuáñra iín age saik do. Aung San Suu Kyi re óite, ehón asé de bottoman Tamada ze asé, taré óite, aró dui ek zonoré óite, iíne tuáñra de asé agottí eçé ere kuthor mazé aziri do. En hoiyé de. Toi aziri diya yián, yíane palimenor mazé noiya Tamada basé de ham yíanoré ruki raikké. Noiya Tamada basíbo de ham yíanoré ki gorí raikké, ruki raikké, tíya gorí raikké. Toi kuthé ki goijjé de, hode yíanoré añára 2 háfta baade félai di, kuthor thaimor mazé, kuthé añára 2 háfta baade félai di, en hoóde yían duré giyé né, yían duré zar fóñti fóñti, siyasot hoóde eri, inoré policy hoóde eri, hoóde yían aiccé de honnán, ziyán ekkán niki ehón giya roiyé. Tamara baságán roiyé híyan aiccé dé. Militeri loi zettór mazé duní partiye precan ói giyói. Militeri edde parliamentary member ókkol, NLD r part ókkol ziín asé zitte dé híin zettór duní partiye, itaró hoi fare dé ki anatín goillé ar thupi no aibó dé yían. Uitaró hoi fare dé ki anatín gorí félailé duniyai saf bicí gorí foribó dé yían. Te duní partiye hóñce hóñce ezzonoré ezzone eri di hailla bañdíbo en hoódde. Manúic ókkol beggín Nefedot foóñiccói, zaga bar zaga foóñiccói, sondukot fondukot, agagura zar zar sedor mazé aiyédde hailla, parliament kúliyóre héçe bañdá bañdí goríbo, mani héçe, dase giyé ókkol goríbo en hoódde. Baki raha Rohingya koumolla ekkán zobordos mesej. Guñça koum thíyaiyé añára fonná bicí buijjí ar hom buijjí. Urubbát así, edde Afrikat así, Amerikat así, zar zar YouTube channelot goríyoré tete nasedde dekór, kiyé Michael boner, ar kiyé, Bismillahir Rahmanir Rahim, wama khalaqtul jinna wal insa, híin foredde asé, ar kiyé ek ek zonor ek ek dhoilla opinion ókkol goredde asé. Yián hoitó saidde ki, duniyar mazé networkor zedún niki mamalat ókkol asé, iín bekkín zar zar dece tete control gorí felaiyé. Zar zar dece tete control gorí felaiyé, dece control goijjé dé étalla WhatsApp, WeChat, wagaira wagaira ziín asé iín bekkún dóri felaiyé. Iínoré ki gorédde? Maincé, hísafor bútor gólai felaiyé. Bemokka hotá hoi no fare, nuksanó kiyóre kiyé gorí no faribó. Étalla decóitta bái en ókkol buzó de no buzó, ei sis iínottú baso. Zoruri mesej. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.